Hello, hello. Eh. Hallelujah. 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 Tuzan caan zong dam te na kan phakter i a tlang thiang ah dam te na kan tontertu kan biakmi kan Pathian a si caah min thiang thangṭhat in um ko seh. Um, a sunglawi tuk hringhran. Bawipa ṭha tu bantuk hin caan ṭha dam tein i ton khawhnak le caan ṭha hmanṭi khawhnak kan neihmi hi Pathian dawtnak thawng in a si. Uh, ka aw hi zei thla law a cher lo ti a cher lo a ṭha ko ti eh sene sila tuchun cu ruah lo pin ruahpi sur le Laimi le ruah hi cu kan i ziak lo ngai cu ruah hi kan i ziak lo ngai le nu le pa hi ruah sur kan ti cun leng kan chuak duh ti lo vur a tla kan ti cun leng kan chuak duh ti lo kan fale pawl le hika ram cun vur lak le ruah lak ah an chuahpi lengmang hoi hna le zeihmanh a poi hoi lo le ti sina belte tuzan caan ah ruah sur lakpi si ko na ten tu hi hi vial hi nan van chuak le kai lawm taktak si rian rian he khai he nan si le tu hi vei ah cun nan duh ning in nan chuak kho ma chuak kho lo ruah ka thei lo hi ka van in zo hna in mu nan zeitin dak zei kan ti la khatlei ah Pathian thluachuah si business tu hi nan van neih rian nan van thok ka cio a si tikah khin duh ning in van cawlcangh khawh lo caan tampi um le Khrihfabu timi cu asina belte in tu bantuk khin caan pek tein Bawipa bia kan rak ngaihnak le zeitluk i kan thabat lio caan zongah zeitluk in tuante thawh a hauh lio caan zongah Bawipa ca tiah kan timi caan kan pekmi vialte hi Bawipa nih an kan theihpiak le khuaruahhar in kan nunnak ah thluachuahnak amah lei kar kan hlannak ah ṭhawnnak a kan petu ah hin Bawipa nih thlua kan chuahpiak zungzal. I cucaah cun tuzan caan ah tu bantuk hin ruang tampi ruangah Khrihfabu ah van i pum kho lomi um hmanh hna selaw tuzan caan ah hika hmun i kan thlacam piaknak le thawngṭha kan sin i an ngaih khawh lo hmanh ah thla kan campiakmi hna nih an nunnak ah rian ṭuan lai i Bawipa nih damnak a pek hna lai le hmailei zongah pumh khawhnak an neih khawh nakhnga ding ca kha kan bawmh te hna lai. I atu hi Indiana ka phaknak hi thlakhat a si ka van kir ṭhan le i ka van rat lei kha khika khin New Mexico lei ah khin Santa Fe an ti le khika lei ah khan kan Laimi zeimawzat te khan um i an timi cu ah kannih hi cu Khrihfabu zong a dirmi kan si lo le kanmah te nai hruaimi kan si fellowship tein sushi lawng te kan so hei le zan pariat in kan i pum an ti zan pariat hnu ah kan i pum hna pariat in thok hna pariat in kan thok hna i ma cuticun pahra tiang kan i pum ti kha si i cucaah cun zei kan ti hnga tiah an ti le an van ka sawm te khan ka ruat lengmang mi cu ah Khrihfabu pi hi cu an kan sawm pah tawn ko a dang cio zong an sawm pah tawn hna le pal lengmang mi ah khan an cang hna. Pathian bia zong khi zarhpini chun hei ti bantuk tete an i hrawm kho. Tu bantuk in mah te lawng lamhla i a riangvai mi pawl Pathian bia a rak hal tuk ve mi zong hi a kan hrelh ding hna si ṭung lo tiah ka van ti le cucaah cun rat lei ah zeiti si paoh ah van tang ko ning tiah ka ti le ka luh pah khan ka van tang ve hna i tlawmpal tein sana tein khuaruahhar in Bawipa nih an nunnak ah rian a ṭuan le kan i lawm ngai i tutan ah Khrihfabu nan sinah lunglawmhnak bia chim ka van duhmi cu keimah program hoi tein kan i tim lengmang le kan i tong kho lo. Cucaah cun tutan cu nangmah na program hoi tein nai manh bik caan le na lawn bik caan kha si ko seh tiah hika hin pastor pa he kan i chawnh zong han a van ti tikah hin ani thla zong kan van zoh lengmang tikah tu bantuk te hin keimah kai rem caan le a ṭhat caan cem te kha si ko seh tiah lunglawm tein nan van ka cohlan le nan sin ka rak phanh khawhnak a si. Cucaah cun hika hin khuakhang laireltu pastor ten siseh upa te sia kan kan nu le hna nan zate cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo ka ngei timi te kha van chim ka duh i a caan ah hin cun minung nih hin khua kan khan sina belte in a donghnak bia ngeitu hi Bawipa a si timi hi tuzan caan ah a thar hin kai fiang ṭhan. A thar in a hlei in ka nunnak hin ka van i fian khawh ṭhan mi cu zei hla si ti si ahcun cuka cun ka kal te la khakha cun kan kal te la tiah timhtuahnak tampi kan nei na te khin a caan ah cun ah zarhkhat ai duh hna ah khin a zei ti ti awk ṭhalo khin program khi ai let mi hna khi um tawn. Thih lo kan ton ruangah maw a ruang tampi ruangah khan let lo awk a ṭha lomi dirhmun ah hin kan um le kan let tawn. Asina belte tuzan caan ah atu bantuk hin dam te kan i ton tikah hin a fiang ko mi cu minung nih cun khua kan khan ko natein a donghnak a bia a kan ngaihpiaktu Bawipa a si caah kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. A kan tontertu hi Pathian a si caah hin an kan kan van i ton cang caah hin Bawipa nih ton hnawhter an kan neih timi hi kai fiang. Cucaah cun tutan ah hin atu hi ni thum ni zan a si i zarhpini tiang a si lai. I cucaah cun tuzan i a rak ra cangmi cu zei kan ti hnga nan rian tampi lakah hin caan van pe ko u tiah kan sawm hna. Pehzul tein Pathian bia nan van ngaih tikah hin Bawipa nih an kan khanpiak cangmi, an kan tonter cangmi a si caah hin Bawipa nih an kan tinhpiakmi program a ngei. Cu program nih cun khuaruahhar in kan nunnak an kan sersiam la hi van tlolh ve hrimhrim hlah. Zeicah ti siah Pathian program timi hi a um cio le kan zate caah hin cu a program le cu an kan tinhpiakmi cu zei kan ti la a caan ah cun thathutnak nih maw a caan ah cun a ruang tampi ruangah ti ko usih cu a kan tinhpiakmi Pathian thluachuah kha co loin kan kan nganh tak hi a um tawn le cucaah cun tutan ah hin zeite dek Bawipa nih an kan chiahpiakmi a um ko lai. Nannih zong thla nan rak cam, keimah zong thla ka cam i atu bantuk hin an kan tonter tikah hin Bawipa nih kan caah luatnak nganpi a ser ko lai. Cucaah cun hika hin kanmah lawng si loin kan hawile dang cio hna zong kha van i sawm rih hna usih law dongh tiang te zong Pathian bia ngai te ko hna usih ti kha ka van in sawm hna. I hika hin Monica pa zong nan sinah khan a rak pha cang, a rak pha cang i amah zong caan rak hmang cang i ai lawm ngaingai nan rak dawtnak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Kan nih hi Denmark hi keimah kong kha tawite van chim ta ko ning law Denmark hi kum thong hnih le kum li February thla khan kan rak phan. Kan rak phan i kanmah pawl kha a phan hmasat cem kan rak si ve Denmark kha i Pathian nih a khin thluachuah tefa an kan pek i fanu Monica Dawtkip Tial ti kan auh i ani hi kum 20 a si ve cang i an hiang pa pa hi Victor Ngun Lian Sang tiah kan ti le kum 18 a si ve i cute cu Bawipa nih fanu fapa an kan pek. Nau neih hi kei kei cu nau tam ngai te neih hi ka duh cu nau hi a si khawh cun kan nih unau rual hi a tammi kan si le unau rual pasarih kan si le unau rual tam hi a nuam tuk. Laitlang hmanh ah kan nu le kan pa hmanh khat luk harsa bun lo thlawh bun fa tampi an kan neih si kaw a nuam tuk. Cucaah cun unau rual tam hi nuam tuk le hika ram hna hin cun Bawipa ṭha le kan ṭuan kan kawl ve ko cu teh fa hi a tlawm bik pali tal cu ka ngeih la silole panga tiah khin Bawipa sin zongah kai timi si ka halmi si nain zeitin dak Bawipa program hi nau pahnih te kan van naih khan khuaruahhar in Bawipa nih kan nunnak khan Thiang Thlarau in an van kan tharchuah ciammam le kal lo awk ṭha loin Bawipa nih thawngṭha chim ding in caan an kan pek tikah khan chiti an kan thuh tikah khan kan timi cu a zeiti si poah Bawipa nangmah tu nih thlarau fale tampi kan pe ko hi pahnih te tu hi nangmah nih himdawn himbawm in kan kilven piak ko hna le thlarau fale tu tampi in kan pe ko tiah kan ti le cuticun fa panga ngeih a duhmi bak tu hi fa pahnih ah ka tang le cute cu kanmah kan chungkhur khar kong atu hika hin Indianapolis ah ummi CEBC Khrihfabu nih hin pastor ding in an van ka sawm i atu hi ka thawng zong cun ka hin pastor pa nih an van chim na cha khan nan van theih theih zong nan van theih pah lai i kan nih kha direct in green card kan van sok R visa kha van sok ding ah khan a si ko nain green card hi hika um hnu i khi va buai lengmang hau ti loin i buai cia ko usih kan ti le kha ca khan green card tu in direct kan van sok le tu hi caan van rau pah mi hi lo i nan sin ka van phan kho rih lo. Hi kan thlacamnak a van ka cah piak bantuk khan thlacamnak zong rak ka bawm rih ko u law timi te kha van chim ka duh i dam te ah cun October thla can ceu le khan a va kir ṭhan te ding kha ka si i cuticun hmaikum lei tu hna khin cun Bawipa nih rem ti ahcun hi ka hin nanmah sin te ah van um te la le Bawipa nih a herh a ti si le caan ṭha caan rem zong an kan serpiak ṭhan te ko lai i khavia khate kha ka van chim duhmi cu siseh law lunglawmhnak bia ka chimmi siseh kanmah kong tawi ka van chimmi ah khate ka van siseh law thawngṭha chim pah hna tette khan pah hna in zeitindah Pathian nih an kan auh le zeitindah atu bantuk hin nu dirhmun in thawngṭha chim timi a fawi bak lo, pastor rian ṭuan timi zong hi a fawi lo. Zeicah ti si ahcun rian hnih kan kemh cu rian hnih kemh bak si. Pa hi cu rian khat nan nan ṭuan le ek cang, nu hi cu rian hnih kemh bak hi si. I inn lei kan van ti pah, Khrihfabu lei kan van ti pah hin cun a caan ah hin cun pastor si zong thin hi ti kan van i ben caan hi a tam tuk tawn cu mu. Innchungkhur khar a zei deuh a zei deuh khi thla kan van ti caan khi sila khi a caan ah cun laklawh ngai i har ngai i chungkhur khar kan dir caan zong a um kha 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 pawl kha tutan ah hin Pathian bia he karlak tete ah khan tete khannak zong kha ka van tuah te lai i cu tete cun thlarau thazaang kan la te hna lai i thlarau ram thlarau boruak khai ti ko siu law tuzan ca zan khatnak si caah khan biahmai ṭhi he tette khannak he thazaang Pathian bia ka van rel ding he cawh hrup in ka van tuah ko lai i thlarau boruak ram ah hin kanmah tawk tel khual kan tlawnnak le kan um kan kalnak ka hmuh khawhmi thil cu hihi a si. Kha hlan ah cun Laitlang lei ah hin cun a khua hna in Khrihfabu in ti Khrihfabu in a khua in atu cu Lai lei khuatele hna cun a khua bak in camping crusade timi tu bantuk camp hi rak tuah a si. Cun Khrihfabu in kan van kal, a bu bak hin kan kal le cuticun a bu hin kan kal hna i a bu cun cuticun hei tuah a si. I a bu ram in khoika ram ah dah kan lu ti si si ahcun a sang ram in kan kal. Kan nih hi Thantlang kan si i hika hin Cung Cung pa hi hi kan nau te si le hi Pu Van Sui hi mu an nih hi ka van in chim ta hna la kan nih unau rual hi pasarih kan si an nan nih unau rual kha pei min an si kha pakua an si kei hi ka nu nih hin nau hi i rawk hlah sila pahra nau pahra rak kan anak rak nei ve ding khi si a rak i rawk ma cun an a chuakmi faphir hna pahnih hna hi a rak thimi khi an rak si an rak thi a thla a ni te lawng an rak si khin kan nih hi thlanglei hin unau rual tam cam si kan si le khantlang mi nih hin capo an kan sei le kan nih hi nge sin ci ci sin nge le an kan ti le an nih unau hi nge sin ci lai an ti na cu wa cu cu si le ni hi ka nau te ngakchia te si na ten a pa le ka pa hna hi ai do tuk mi hmun khat ah ai zul khal pelang mi an si an nun dam lio ah hin hi ka han ka van hmu le hi a lang hla a dang ah hmun dang ah in hmu ning la cucu ka si ti hlah lo kan theih ṭung la lo na mui zong na rak i dang tuk hi te tiah ka ti le Thantlang he kan nih pawl he ṭhang mi kan si le kum thong hnih le kum hlei kua khan Thantlang ah ka tlung kum thong hnih le kum hlei kua khan Thantlang ah ka tlung i cu ahcun market kan nih hi market sang ah hin kan um i market sang nih khan sang crusade an kan sawm kan tlun hlan ah khan sang crusade in an rak kan auh an rak kan auh i oh ti a si ngai tak e ti cu hlan ah khan sang crusade timi kha kan rak nei bal lo kan nih kha Baptist kan si caah khan Baptist kha Baptist ning khan takhan mino cawnpiaknak kan ti ma takhan bupi crusade zong hi kan rak ngei hmai maw ka ti ma kha kha cawnpiaknak deuh conference deuh kan kan rak kal rua dah ka ti ko ma takhan kan rak kal i kum thong nih le hlei kua i ka va tlun ah khan cun sang crusade ti kha si le Ziah ma cu cu a sang sang cu zeitindah a si tiah ka ti le bupi tuah cun kan tam tuk cang le cucaah cun a sang sang in pei kan tuah cang cu dei ku an ka ti. Ma kha kha kan sang ah cun thawngṭha zong khi ka rak chim. Oh ma ti cun kan um. I cu hlan zong ah cun kanmah Denmark zong si zong ah US a si zong ah a hlan deuh ah khan cun atu bantukin Khrihfabu deuh hin van kal kha si. Khrihfabu deuh in kan van kal. I sina belte in zeitindah thlarau boruak ram hi zeitluk in dah mipi nunnak hin Pathian hi an rak hal cang le Pathian hi an rak fuh cang timi kha van chim ka duhmi a si mu. Khrihfabu lawng hi atu cun nan i za ti lo. Khrihfabu in khoika dah a kal ti si ahcun a sang in kan kal cang tu hi. A sang bak in kan kal cang. Atu ah Laitlang lei zong kha a sang sang in an rak kal cang. Atu kan Khrihfabu ah khin sang crusade kan nei peng. I kum khat ah voihnih nan tuah la ti kha si kum khat ah voihnih sang khat ah voihnih sang crusade nan tuah la ti sila pastor te kha tu hi booking an kan tuah dih le keimah zong na tlun lai ah voi khat cu sang crusade na kan tuah hau in ka ti la tu kha sang crusade in ka tlun hlan ah hin Denmark ka kir hlan ah voi khat cu ka tuah ṭhan lai i cuticun Pathian an hawl ning hi a boruak hi a sang in an kal a sang in an kal le cu dih khawh cun zei step ah dah kan luh ti si ahcun chungkhar chungkhar in kan lut tu hi Pathian bia bak hi a chungkhar bak in atu hi kan kawl. I nanmah lei hi zeitluk thla nan si ti ka thei lo. Ka dang ka hmun dang ka kalnak le macun kanmah zong hi an van kan sawm tawn mi cu chungkhur khar chungkhur khar bak in atu hi home crusade home crusade ti si ciammam le kan Khrihfabu zong khi si pastor te zong hi home crusade kan tuah la caan na kan pe kho maw an kan ti le a chungkhar chungkhar bak in atu hi kan kan kal hnawh hna. I zeitluk tiang in dah kan kal hnawh hna ti si cun hi kan fale ngakchia tete hi Innchungkhur khar lawng si lo ngakchia tiah kan ti le Sunday school pawl, high school pawl hi minung pali panga te hi innpa chakthlang dong hnih dong thum kha an i fun le innchung bak hin kan ṭhutter hna le atu kan pastor Reverend Van Ṭha khin an van theih lai i mu kan fale minung pali hmai ah khin mi zapi hmai ah kan dir um ve bantukin minung pali hmai cu ngakchia tete bak cu an nu le an pa nih khan Bible le cauk le cafung te kha an chiah piak hna le he ti khan Pathian bia kha hi ngakchia pali zong kha khata khan ni thum ni li bak kha thawngṭha kan chimh hna. Innchungkhur kha lawng bak zong hi kan kal le home crusade an ti le kan va kal heh tiah Pathian bia kan chimh hna. I cucu cu atu hi US nam boruak a si. Cucaah cun Europe lam ram lei zong ka kir tikah ka, ka forhfial mi hna cu US ram ah thlarau boruak ah an kan tei tukmi le an i hlawk tukmi cu home crusade a si. Cu ahcun home crusade ahcun chim ngam lomi vialte zong kan i chim dih. I ruah ngam lomi bia zong kan i ruah dih. Ai sawh ngam lomi zong kan van i sawh pah le a boruak ai dang cang cu te. Cucaah cun minung tampi an luat le kanmah zong hi biatak tein Pathian thlarau lei kar kan hlannak ah hin hi boruak hi ai thleng lengmang ai thleng lengmang atu cu chungkhar ram ah dawh minung tampi an luh cang hi. Cucaah cun kannih lei zong hi chungkhar bak in Pathian hi kan kawl caan a za cang ti kha biatak tein Denmark ka tlun zong hin thazaang ka pekmi hna a si. I US ram ah hin kan van um deuh i ka van i fian ṭhanmi pakhat cu nannih cu thlarau ram ah hin nan rak kal tuk cang. Nan rak kal tuk cang caah hin a hlan ah cun atu ah ka chim kha a khua in Khrihfabu in a sang in si lo maw atu cu hum hum in chungkhar in atu cu hum timi chungkhar lawng nan si ti lo. Minung tampi cu zei in dah Pathian thlarau ram hi Bawipa hi an panh cang ti si ahcun pumpak nun ram bak in atu hi nan kal cang. I US ram ah hin pumpak bak in a kalmi tampi nan um cang le cucu pumpak hmanh in biatak tein Pathian bia ngaih duh ah vanlawng te hna hi a caan ah cun ti khaka khan thawngṭha kan chim la cuka cun crusade kan tuah la ti an van theih bak ah khin daw khaka hrawnghrang i a van i naihnak ah cun an dawr hna si zongah ma cu cun an rian zong hi khon an van hal le a caan le a can ning va si ko seh ti an ti le pumpak bak in vanlawng te hna an van i cawk le zali zanga dih in an rak ra le tu bantuk hin ṭhangphawknak Pathian bia an rak ngai. I cucu ram ah cun atu hi US hi nan nih hin nan kal cang. Le ka hei chim duhnak cu zeitluk in dah Pathian hi nan hal cang le zeitluk in dah kan hawinu kan hawipa nih hin Pathian hi an i tlaih cang le an fuh cang le zeitluk in dah Bawipa hi an kawl an ṭam an hal cang timi kha hi ram ah hin fiang tein ka hmuh khawhmi a si. Le cucaah cun atu caan ah hin Khrihfabu hna atu cu LCBC ti LCBC Khrihfabu hna nihin ni ah hin nan nih hi nan thlarau nun boruak hi zeidah nan lawh ve nan dam maw si lo maw nan nun a dam maw nan boruak a dam maw pumpak nan nun hi a dam maw na hawinu na hawipa cu Khrihfabu lawng zong an i za ti lo sang crusade zong an i za ti lo innchungkhur khar zong an i za ti lo le zeitindah an ti ti si ahcun a cheu kan fale nih an ka timi cu a cheu nu le pa cu an ti a cheu kan nu le kan pa cu anih thawngṭha chim cu ka ngeih lo an ti an ti a pom dan khi ka pom mi a si lo cucaah cun an ti tawn ti si cucaah cun duh deuhmi le duh lo deuhmi an nei le a si lo duh le duh lomi ti si lo thlarau thazaang kan i laknak hmun paoh a si si ahcun zei bantuk a si zongah kan ti le zeitluk in ka nu le nih an ka ti zongah keimah nawl ka ti le ka ra ko zeitluk in ka pasal nih a ka thlauh zongah ka ra ko zeitluk in ka nupi nih kal hlah a ka ti zongah Pathian bia ahcun Pathian ram ahcun kanmah kan i hlawk kanmah kan ṭhatnak kanmah kan i tharchuahnak kan ṭhannak ram tawk cu nu le va cu khamhnak ahcun kan i hrawm kho ve ṭung lo le cucaah cun kan i sawm khawh ṭung lo ahcun keimah lawng ka kal a hau ko tiah ka ti le keimah pumpak lawng bakin Pathian bia ka hong fuh ko tiah timi kan tam cang le cu lakah cun nan nih hi teh nan i tal ve maw ti hi tuzan caan ah hal kan duh hna zeitluk in dah Pathian nan panh zeitluk in dah Pathian bia nan hal zeitluk in dah nan nunnak in i tharchuah nun nan duh Cucu nih cun zeidah a langhter lai ti si ahcun atu i nan dirhmun le nan fuh nan patmi le nan caan pekmi nih a langhter la. Cucu ca cun nang hi teh biahram thawk ah van chim lengmang rih ko ning law zei dirhmun ah dah na thlarau nun hi a dir timi hi tuzan caan ah hin hal kan duh. Biakam thar chungah khin Jesuh Khrih a zultu hna khi phun tampi in kan hmuh hna, kan ṭhen hna. Biakam thar chungah Jesuh Khrih a zultu hna hi Pathian fa a si, Messiah a si tiah a timi an um ve bantukin Jesuh Khrih a zultu hna a cheu cu paw caah pawkhimnak caah a zulmi an um ve. Zeitindah an zulh ti cun rawl khimnak ah cu ruangah pei Jesuh Khrih nih rawl a pek hna caah khan a ti si cu aw an kan pek khawh la ti an theih caah an fuh ti a ti kha cu ruangah cun dawkhaw zan ah khi hmun kiang te ah zan ah a kal tak hna cuka cun zan khuadei thla a cam ti zong kha cathiang chungah kan hmuhmi a si. Cucaah cun kan Laimi boruak hi ka van zoh ve lengmang tikah hin Jesuh Khrih kan kawl dan le kan fuh dan hi zeitindah kan kawl le kan fuh ti si ahcun pakhimnak caah si ka lo maw? Pakhimnak cu rum duh ah rum duh ah ti ko usih. Rian ṭha duh ah Zoh hmanh u law kan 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 Khrihfabu kan pawngkam kan chungkhur khar pumpak cio kan nun zong hi van i bih tuah hmanh hna usih mu. Van i bih tuah hmanh hna usih law tutan cu nun i bih caan si lai si lo maw? Nun hi van i bih thluahmah tuah hna usih law van i van i van i suak lek tuah hna usih law van i khoih van i khoih hna van i hawk tuah hna usih law kan muru taktak ah hin zeithlah si timi kha Bawipa nih tutan ah hin fiannak kan pe ko seh. Hallelujah. Hallelujah! Zei dirhmun setset dah thla ka dir timi kha Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Hi lio chan ah hin paw caah an rak fuh ve bantuk hin paw caah Pathian a biami kan tam tuk. Chim duhmi cu rian ṭha kan hmuh khawh nakhnga ding caah, rian ṭha kan ngeih khawh nakhnga ding caah, kan hlawh a tlin khawh nakhnga ding caah, kan fanu kan fapa hna fimthiam sang an si khawh nakhnga ding caah si lo maw? Kha tangka tampi kan ngeih i kan rian ṭuannak ah a hlawhtlingmi si duhnak ah pe he tiah thla kan cam le Pathian a fuhmi kan nih Laimi chung zong kan tam tuk hi. Cu chung i kan i tel ve sual si cun ngaih a chia tuk. Jesuh Khrih a zultu hna in zei bantuk minung thla an i tel ṭhan hoi ti si ahcun dam duh ah a fumi an tampi ve hoi cu khuaruahhar ngai a si. Messiah a si, Pathian biaktlak a si, ka khamhtu a si, ka bawi a si ti nakin dam duh sawhsawh men ah a zulmi an tam tuk. Dam an duh. A zawmi nih mithi nih an thihnak in thawhnak ding caah si lo maw? A zaw a fakmi nih dam duh ah, a thinghuimi nih dam duh ah kha dam duh ah a fuhmi an tam tuk. Cu ve bantuk cun kan nih Laimi chung zongah hin kan Pathian biak dan hi dam duh ah biami kan tam tuk. Khuaruahhar a si. Damnak a um lai ti cang ahcun ka hi vanlawng zong Africa zong kan va fuh ko cu si lo maw? A ngaingai te ti ahcun Jesuh Khrih nih zeitindah a ti ti si ahcun Samaria minu he an i ton tikah khan nannih nih cun cuka tlang ah nan biak nannih cun cuka cun nan biak tiah an i ti lio ah khan Jesuh Khrih nih zeitindah a ti? Hi hi ka hin pei a um cu. Pathian cu thlarau a si caah a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si. Cu caan cu atu hi a phan tiah ti. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka chim duhmi cu khoika hmun paoh han Jesuh Khrih he kan i tonnak hmun le amah he kan umnak hmun paoh ah hin kanmah ah khan si lo le Bawipa a cungah Bawipa a nawl kan ngaihnak le amah kan panhnak le Bawipa kan lawmhternak khan Bawipa ai lawm ve le Bawipa tu nih kan nunnak i a tuahmi thil kha ruat ti loin kanmah tu nih khan dam duh ah kan he tiah Pathian kha a fuhmi biakam thar lio i Jesuh Khrih chan lio i a fuhmi bantukin kan fuh. A ngaingai te tiah cun thlarau ram ah hin kan i fian taktak ah khin cun Pathian hi dam duh ruangah biak ding khi a si lo cu. Bawipa kan biak ruang tu ah khin Bawipa nih kan nunnak ah hin kan thinlung a dam, kan hna a ngam i damnak zong an kan pek taktak cu mu. Cu lawng si lo e, kan dam lo zong a poi lo cu. Zei ruangah? Hi vawlei cu nikhat caan khat kan chuah tak lai. Si lo maw? Jesuh Khrih cu zungzal nunnak, amah hi zungzal in thih hnu pin lei tiah a ummi zungzal nunnak ah khin pei amah he kan len ding. Khi kan i ruahchanmi cu khi ka ah khin a si tiah pei Cathiang zong nih fiang tein an kan chim ko cu. Nan i ruahchanmi hi vawlei hi hi te lawng si seh law zeitluk in dah mi vanchia nan si tiah an kan ti cu. Cucaah cun Pathian nih hin an kan pekmi ruahchannak hi a hi vawlei a hi thil ṭukṭuk lawng ah khin si lo, a hi kan hmuh khawhmi han si lo, kan hmuh khawh lomi thlarau nun ram pin lei tiang khi Bawipa nih an kan kamhmi ram a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun minung tampi nih hin dam duh ruangah hin Pathian an fuh caah hin a cheu cu a zeiti dek a cheu cu Bawipa nih a damter taktak hna cu. A cheu cu zeiti ten dak an dam kho taktak lo cu. Aho thlah damter hna, aho dah a damter hna lo ti cu kan nih nih minung nih kan khur khuaruahnak in kan tuak khawhmi le kan phak khawhmi um lo. Mah kha kha cu Bawipa kut a si. Kha tikah khan si Pathian ka an fuh lengmang le dam duh ah kan biak kan biak le a donghnak ah cun kan lung a dong. Cu ruangah pei bia an phanh zong kan duh ti lo hi. Cu ruangah pei Pathian sin thlacam zong kan duh ti lo cu. Hei chim duhmi cu Bawipa nih khan kan duhnak hi Pathian hi kan duhnak tuahter sawhsawh ding lawng dawh Bawipa hi a fuhmi kan tam tuk cu. Kan duhnak a tlin lo tikah hin zeitindah kan um? Bawipa kan hnulei kan chit tak. Macun zeidah a si hoi ti si si ahcun Jesuh Khrih cu cu lakah cun mi khamhtu a si tiah a zummi hna an um ve hoi. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mi khamhtu a si. Jesuh Khrih cu Messiah a si ti a zum i a zulmi hna cu a ti. Cathiang chungah Peter chungah zeitindah a ti ti si ahcun Bawipa ti Peter nih khan kannih nih cun kan inn kan lo vialte kan kaltak le a si nih cun kannih hi nih zeidah a si nih cun kannih zeidah kan miak ne ti Jesuh Khrih nih a timi cu Peter a si keimah ruangah na inn na lo vialte na kaltak fanu fapa na chungkhur khang na chuahtak i atu na nun chan hrimhrim an na hmuh lai ti thluachuah na hmuh lai ti hallelujah hlawhtlinnak na hmuh lai ti hi na nun chung lawng hi si loin zungzal nunnak tiang a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu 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 a si. Cucaah cun tuzan caan ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu zei a si ti si ahcun zei bantuk dirhmun i kan rak dir kha ka thei lo. Zei bantuk sining in dah Pathian na rak fuh kha ka hngal lo. Nangmah nih nai hngal bik lai le atu zan caan ah hin Pathian hi thinlung dihlak in Bawipa nang cu mi khamhtu na si, a ka khamhtu na si, a ka khamhtu lawng si loin ka bawi na si tiah tu zan caan han Jesuh Khrih hi fuh hna usih law kan an kan khamhtu kan thlarau nun a kan khamhtu lawng si loin kan bawi si dingin tu zan caan hin Bawipa hi fuh ko hna usih ti hi ka han ka biahram thok ah van chim ka duhmi a si. I Denmark ram ah khin kan rak phak ka te ah hin vai ah anmah Denmark mi he khin kan kan nih khi A kum kum saupi kha an kan zohkhenh kan rak phak hlan ah hin tlawmpal te nan nih le kan nih an kan zohkhenh dan a van i dang mi cu kan nih cu inn an rak kan hlan piak dih belkheng vialte an rak kan cawk piak dih TV ṭhutden cabuai vialte kha innchung i innchung khurkhar khuasaknak a tlingmi vialte kha ti le rawl he an kan chiah piak dih an kan chiah piak dih kan phak khan a cheu an kan chiah piak lomi kha tangka an kan pek i mah kha kha a cozah lei khin bawmtu kan nei kha bawmtu nih khan dawr an kan kaipi kan herhmi paoh an kan cawk piak sizung lei an kan kalpi khan ha pawl kha khati bantuk mi bawmtu kha kan herh tiang paoh kanmah le kanmah ṭha te kutke kan neih hlan paoh kha anmah pawl kha an rak ral a kan bawmtu an si a kan bawmtu an si i Voikhat cu nu nih tihin a ka ti. A ka timi cu bia kan i ruah i a kan zohkhenhtu nu nih khan Denmark ram cu Khrihfa ram an si. Khrihfa ram an si caah hin annih cu Lutheran ti si le state church zong hi kan nei. Acozah Khrihfabu timi mu acozah bia an pawl kan nei hna i Khrihfabu pawl kan nei hna i anmah cu Lutheran an si i an pastor vialte acozah nih lahkhah an pek dih hna. I Baptist pawl macun Pentecostal pawl kha bantuk pawl kha an um ve le kha hna pawl kha Methodist hei ti pawl kha Free Church tin an kan auh. Mah kha Free Church pawl cu acozah nih lahkhah pastor te kha pek si ve lo. Mah member nih khan kan pek ve mi hna si kanmah Laimi kan i zoh bantuk te khan. Asinain State Church timi kha cu amah acozah nih khan zung rianṭuan he pastor he zatein lahkhah kha pek dihmi an si. Cucaah cun cucaah cun annih kha zei kan ti la biaknak lei ah ka hei chim duhnak cu Khrihfa biaknak ah khatiang tiang han a ṭhawng rihmi an si natein biakinn a kalmi an um ti lo. Kan phaknak khua hi minung thong 18 an umnak khua a si. Minung thong 18 an umnak khua a si i kannih Denmark cu ram fate 6 million lawng kan si cu naite khan 6 million kan tling ve. Cu hlan cu 5.7 million hrawng khi kan si cu aw. Le naite khan 6 million kan tling cang e ti kha thawng an thanh le a million paruk te lawng umnak he kan si ram bi te ram fate an si. I minung thong 18 kan um i cu thong 18 umnak bak ah cun biakinn a kaimi hi atu state church kan timi ahcun biakinn ai pummi hi zarhpini ah hin minung a zaam hmanh an tling lo thong 18 umnak ah maw free church kan timi pakhat te um ve le cuka ahcun oh sorry makha khan vei vei hrawng an i pum 30 40 hrawng an i pum i cucaah cun minung thong 18 umnak ah hin biakinn a phanmi hi minung 130 hrawng lawng kan si Laimi cu kan van phak ah khan biakinn kha panh cio si cu mu biakinn kan van hawl i Lutheran church in kan va kal le an biakinn hi a hei ngan tuk ning hi khualai pi khin um le lung biakinn pi khin an sak na le kan va kal cu ai pum mi zong kha an um ti lo kan khuaruah khi a har tuk i cu i bia kan i ruah mi nu a kan zohkhenhtu nu nui a chim mi cu mate hin a kan ti cu a ti mi cu biaknak kong kha ya ai pummi zong an um lo mati mati zeitindah khoika thla an i pum timi biakinn kong kan hal tik hna khan a timi cu kan nih Denmark cu Pathian kan herh ti lo a ti ko ah ya ma cu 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 nu biachim cu oh ka ti le ya Pathian cu nan herh lo ka ti le ya Khrihfa mi nan si Khrihfa Denmark kan rak ratnak hi kan i thimnak zong annih cu Khrihfa ram ti si caah khan kan i thimmi ram pakhat zong ah cun a cang ve i Makha ya zeitin hlah sining si tiah kan van i hal a timi cu ah Pathian tham cu a sifakmi ram ca pei si ko cu tiah a ti ko. Ah kha van chim tuah ka van ti le a van timi cu Denmark ah cun ah Denmark cu kan tax pekmi a sang tuk. Tax hi zakhat ah kanmah pawl normal khi lahkhah pawl nih hin 40% kan pek. Zakhat ah 40 kan pek. I ben na bia sibawi pawl khi an lahkhah sang cang i sibawi pawl khi zakhat ah 40 le fang 49 50 zakhat ah 50 khi tax an pek. Director pawl khi thlakhat ah a ting hna i cangmi pawl khi cu 60% an pek. Cu tluk cun 60 tiang 60% tiang tax pek a si i kha kan tax vialte kha mipi zohnak ah khan an hman. Cucaah cun sizung kan kal zongah tangka pek a um lo. Sekhan zongah kan duhmi sibawi paoh sinah kan i ṭhial. Kan duh caan paoh ah caan kan la, tangka kan pe lo. Mata khan a um. I zei bantuk zawtnak na zawt zongah, zei bantuk i an in thlop zongah tangka fangkhat hmanh pek a um lo. Mata khan va kai. Kan phak ah hin kan i laklawh tukmi cu nau kan nei. Nau cu kan nei hna i sizung ah khan an kan zoh an kan zoh i nithum nili ninga hna kan um i kha nan chuak kho cang an kan ti le kan nih Laimi cu kan i lawm tuk ti chim ta lo i chuah cu kan ngamh lo cu aw kan i duk dak pah ei kan i lawm tuk tiah nurse pawl kha he kan va kawl hna lo kan hmu ti hna lo ma kha va chuak an kan ti ah khan rak chuah ding kha si an nih lei ning ah khan cun kan nih nih kan chuak ngam ti lo a donghnak khan kan va hmuh hna le kan lawi cang la kan i lawm tuk an ti le zia atu tiang nan lawi bal lo zei khan nan tuah nan herhmi um maw an kan ti le lau lengmang khan an rak kan tuah cu mu khama ta khan an rak kan zoh sianginn kan kai le siang zong free a si a kan timi cu cucaah cun na ti kannih cu sizung kan kal zongah tangka pek a hau lo ti Kan dam lo zongah Bawipa kan herh lo. Sizung ah kan kal le fangkhat man lo sibawi tein an kan thlop ti. Nan nih pu misifak ram pawl cu Pathian tham cu nanmah sifakmi ram ca lawng pei si cu ti. A sifakmi pawl tham cu ti. Nan dam lo tikah khan sekhan kalnak nan nei lo ti. Aman ngai cu. Sizung kalnak nan nei lo a kan ti cu aman ngai cu. Cucaah cun sizung kalnak nan nei lo caah khan sizung kalnak ding caah khan Pathian nan sawm e. Si ka lo maw a hmaan tuk lo maw? Bawipa eh kha nanmah dirhmun zong kha van i tuak tuah u. Bawipa kha nu pawl hei le bang cu kum 40 hrawnghrang van si cang ahcun aw hi hrawnghrang hi a bo ma bo lo ti kan i dah nak ah hin khi kan homu a van i thlen cio caan hin kan i ka kan zak tang hrawng hi van phak pah cu mu van tho pah cu a tu hi zeidak ka si ko la kan ti le zan hman kan in kho ti ṭung lo Bawipa Bawipa ka damter ko zawtnak chia si lo nak hnga ding ca kan ti si ko lo maw kha tuak manu thei chim duhmi cu a tuk tak sup sap te zong hi ka hrawng hrang a van fah pah zong ahi ha ril phong hlei sing ha maw kan ti vai kha insurance na tha van ngei lo cun kan dah mi thil a hei tam tuk ning khi zawt kan hei ṭih tuk ning salo mo US ahcun kha van tuak manu cu ve bantuk cun sinaten hi ka cu kan ṭih na tein zeiti tein dak amah le mah kha medical kha a van i cover van i cover la pek a si lo cu mu hi ram hmanh ah kan lungre va thei cu mu Laitlang chin chin cu van tuak tuah u Eh, Bawipa, kan fale an taklinh cuahmah hmanh ah cun dakaw si Panadol pum khat, paracetamol pum khat pek awk zong kan nei lo khi te. Tynadol ti si lo ma hika hin cun Tynadol pum khat zong kan pek khawh lo ruangah cun pei he an lu a ti san tin kan zawt le an kan lu te an kan bengh le kan nu le nih kan lu cungah kut an chuan le sizung kalpi sekhan kalpi cun tangka tam tuk a dih ding a si le Bawipa nangmah nih ka fa hi run damter ko kan ti an lu cung te kut kan chuan le thla kan campiak hna cu an damnak hnga ding caah si lo maw a timi cu nannih cu zawt nan dam khawh nakhnga ding caah Pathian nan herh ee a ti ka ngai le a hmaan ngai ko ka ti si tak hi te ka ti a van ti ṭhan hoi le Denmark ah cun Tarong sa kan hmu sat lo hi siabawi te an ra cang tarong sa nan hmu hna lo si lo maw lampawng ah an hmu lo an khuaruahhar tuk le ya kutdok nan nei lo maw ya lampawng aho hmanh kan in hmuh hna lo an ti le a ruang cu an um ve ko natein kha a ummi pawl kha nawl a ngai lo tuk chim a ngai lo tuk mi kan si a cozah nih khan kha kan pekmi tax chung khan an kan cawm lila rian kan ṭuan lo zongah a cozah sinah khin nanmah hin cun dollar 2000 hrawnghrang hi thlakhat ah rian a ṭuan lomi zong nih an ei peng Inn inn hlan man zong hi a tlawm deuh si le inn hlan man zong hi an kan bawmh. Lahkhah a tlawmmi hi kan lahkhah a tlawm deuh khan cun kan thawng kan hei thanh hna le inn man zong bawmhnak an kan pek. Van tuak hmanh u, rawl loin kan um lo. An kan bawmh peng hoi. Ma cun siangngakchia zong kha siang nan kai le nanmah bantuk hin university college kainak ding ah hin tangka pek um lo. Siangngakchia tu kha lahkhah an kan pek. Siangngakchia hi atu hi ka fanu zong hi university lut le inn man kha dollar 100 hrawng an bawmh lawng si lo tu hi a inn man hlan mi kha tam deuh la dollar 100 an bawmh le cu lawng hlah lahkhah zong hi 800 an pek ko tu hi pocket money 800 an pek le kha pin ah khan kan i za lo an ti le ai za lo mi poah cozah sin an hei cawi le khi an dih tik i rian an va tuan te tikah han atu um lo in tlawmpal tete nan hei cham than te la ma khan part time tete han an va tuan kha van tuak hmanh u cucaah cun fim cawnnak ding zongah Pathian kan herh lo a ti Paw ca zongah pacun pum pacawmnak ca zongah kan herh lo ti a ti cu van tuak hmanh u. An herh lomi thil hi a rak tam tuk den ma ka phal. An van chim an van chim a hmaan ning hi inn zong an kan hlan piak cu inn man pek khawh lo timi um lo. A cozah nih an kan bawmh peng. Lahkhah zong anmah lila nih rian kan ṭuan lo zong an kan bawmh. Atu le bang hi cu kan van um kan van um deuh le sathahnak rian a ṭuanmi pawl kha an i hrawk. An i hrawk le hika hin nan pastor pa Moses ani kha naite a rak ra kho aw an chimh men hna la dah ka ti tin thang nu nih khan an nih an pale pawl zong kha ai khawng mi an si le an i khawng le makha rian an ṭuan nak an liang hna fak an thahri hna an fak le an i khawng le nam an tlai kho ti lo kha pawl kha an zo hna le hi nu hi pa hi 70% maw a ṭuan khawh 50% maw silo 100 100% dah rian a ṭuan khawh ti lo an ti le an zo le 100 ah 100% rian a ṭuan kho ti lo a rian ṭuannak ah sian ti le million 2 te hna an liam hna million 1 le cheu hna an liam million 3 hna an liam an liam hna le million 1 le vei hrawng in inn an i cawk le ma takhan pengsen la kha kha ai zo a zo mi pawl ai khong mi pawl kha thla khat ah hin hi kan cun 1500 dollar an 2000 hrawng hrang thla chiar ti an pek hoi hna le rian an ṭuan lo le nuam taktak an um hoi le ka van ruah lengmang tikhan kha dirhmun ah khan kan dir cucu cu Europe lei dirhmun van siseh a si tak ṭung Pathian hi Pathian kan sawmnak caan a um ti lo si ka lo ma cu Bawipa sin thla kan cam caan a um ti lo kan van tuak lengmang atu hi USA ka van ra ve USA ka van rat tikah hin US hrimhrim cu atu hi vai ahcun kei le bang cu ka thling a za cang. Ah Bawipa kan thlacam zong hi thlen a hau cang hnga maw ti ka ruat cang hi. Nan pastor te nih kan thlacam kan thlen sual ahcun hi mipi pawl ti a nung tuk cang. Zei ruangah ti si ahcun Bawipa nih thluachuah an pek hna le Laimi kan hei rum khawh ning hi khuaruahhar a si. Laimi ah hin dawh millionaire kan tam tuk cang cu. Nanmah zong hi atu kha hi nan i pum ti lo te nan chuak ti lo te hi. Zei ruangah business nih an nenh ciammam hna le cucaah cun kan thlacam hi kan thlen le thleng la lo hi biatak tein khuaruahhar kan hau cang hi aw. Kan thlacam kan thlen sual ahcun a poi tuk la. Kha van tuah khan u. Business nan ti le nan thingthei nih an nenh ciammam hna le tu hi hi nan chuak kho ti lo. Si ko lo ma cu? Susi nih an nenh ciammam hna le nan chuak kho ti lo. Chun zan rian nih hi rian ca tam tuk ko rian nih nan tlai ciammam le hi Kei chim duhmi cu tangka nan hei rum tuk ning hi nan inn lo hei ṭhat ning hi nan inn lo hi siangpahrang inn lo kan ti le kan nih hi Europe le inn hna cu hi siangbawi hi a theih tuk hi Reverend Thong Lian kan pastor Thong Lian timi a nupi khi nan thei dak maw bawi ṭhapeng nu kan ti le keimah bantuk a theimi nan van um men lai keimah bantuk mi fate si keimah nak man atung hi kan ah bawi nu kan hleih ko hi ka hei ti le nangmah nak cun zung nih hrawng te cu ka sang deuh ko rua ka ti le Denmark hrawnghrang kan inn ah cun ra le a it le ai siamah dei ku ti hoi te Denmark hrawnghrang nan inn kha cu kai kai te tuk ti ka thaw ip ti ki kho bak lo ka thaw ip tuk ti nan inn pawl kha a fa tuk ti khi si cu tuak man Acu keimah bantuk ti a te nih Denmark kan inn kan lo kai te tuk ka thaw ka thaw ip tuk a ti sin kan i a chuak tuk zei ruangah ti si ahcun US nan inn hi siangpahrang inn dawh lawh cu a inn chung hi van luh ngam lo ding hin dawh siangpahrang inn bantuk in nan inn hi ai that tuk ning cu khuaruahhar tangka nan hei neih tuk ning cu khuaruahhar tuak hmanh u le cucaah cun zeitluk in thla Bawipa nih hi ram ah hin an kan cawisan i ka thin a phan ngai mi pakhat cu zei hlah si ti cun Denmark nu he bia kan i ruahmi bantukin Pathian ka herh lo timi nun ah tu hi kan kal chin thluahmah cang. Zei ruangah Bawipa nih thluachuah an kan pek caah Bawipa nih damnak an kan pek, ṭuan hawl khawhnak an kan pek, inn lo an kan pek, rian ṭha an kan pek le atu hi Pathian a herh lo nun ah kan lut thluahmah. Cucaah cun kan thlacam hi thlen a hau la tiah ka timi kha si. Pathian ka herh lo ti nun ah kai za ti nun ah atu hi kan lut thluahmah cang ṭih a nung ngai hi aw ṭih a nung ngai hi. Cucaah cun Denmark nu nih cun Pathian kan herh lo a ti ko cang. Pathian kan herh lo a ti le e a si ngai tak hi te ti le ka ruah lengmang le a si tak hi te thlacam ding pei an ngeih tak lo hi tiah ka ti. Thlacam ding he an ngeih tak lo hi tiah ka ti le a si na belte in kan van um kan van um kan van um deuh le vulei cung pumsa duhnak hor duh cuainak pumsa duhnak zalen tuknak ram khatlei ka chim si cun hell ram kutka ka ti hell ram hmanh ah hin ti a tlang par te hi a kutka a hram bak ah pe hi ram hi thlarau ram ah cun thihnak rili ai naih biknak ram ah thlarau ram ah cun kan rak um hi kan rak i hngal lo hi te ti hi Bawipa nih biatak fiannak a ka pekmi a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun tuzan caan ah hi na umnak ram hi taksa cun na ordi riamnak um men ko lai na tein thlarau ram ah na thih cuahmahnak ram a si caah hin tuzan caan ah hin Bawipa ka herh lo timi nun nih na nun hi hmunhma a lak lo ding ah a biapi tuk. Cucaah cun Bawipa hi tuzan caan ah na fuh a hau. Hallelujah! Hallelujah! Zeitluk i kan rian kan bat zongah, zeitluk i zingka arkhuang na thawh zongah, Pathian panh caan, fuh caan, Bawipa he caan lak caan, Pathian a bia ngaih caan, amah he hawikomh caan kha na daithlan lo hrimhrim a hau. Na daithlan lo hrimhrim a hau. Na kaltak ahcun, nangmah chan ahcun okay men ko lai. Asina belte in na fanu na fapa caah cun a okay ti lo. Na fanu na fapa cu an thi bak cang. Na fanu na fapa in a ṭhat hmanh ah zeimawzat te Pathian biakinn panh a hngalh hmanh ah an fanu an fapa ahcun biakinn cu an panh ti lo hrimhrim. An i hlat cang. A si ne ah hi ram ram ṭha tiah kan rat hnawhmi hi rat a phu maw ti hi i hal a hau. Rat a phu maw ti i hal a hau. Cathiang nih cun zeitindah a ti ti si ahcun mi pakhat nih hin vawlei cung pumpi hi co hmanh sehlaw a nunnak a sungah cun zeidah ṭhahnem? Hallelujah! Hallelujah! Kan nunnak a sungh ṭung ahcun zeihmanh a ṭhahnem lo. Zei ruangah van le vawlei hi Kan nih kan comi hna cu million pakhat lawng si te men ko lai. Kan nih kan comi hna cu a ting khat te a thong kua thong hra te si men lai thla khat ah. Asina belte zeitluk hmanh in na hna vai ngampi hnan law Pathian bia nih biatak nih cun van le vawlei le a chung ummi vialte hi co dih hmanh law na nunnak na sungh cun zeihmanh san a tlai lo ti. Cucaah cun kan fuh kan kan panhmi ram ah hin Bawipa nih thluachuah an kan pek rualrual in Bawipa kan panh lo si ahcun hi vialte hi pakpalawng a si ti hi tuzan caan han kan nunnak ah hngal hna usih ti kha hika hin thazaang pek kan duhmi hna a si. Hebrew dal kua cang 20 le cang sarihnak ah cun zeitindah a ti ti si ahcun minung hi voikhat kan thi lai i cu hnu cun Pathian nih bia a kan ceih lai. Hallelujah. Minung vialte hi voikhat kan thi lai. Tuzan caan ah hika i a ṭhumi nang zong na thi lai. Keimah tuzan caan ah thawngṭha a chim lengmang mi keimah Monica nu zong hi nikhat caan khat ahcun ka thi ve lai. Cucaah cun vawlei han ahohmanh a hmun dingmi kan um lo. Kan zaten a thi ding lawngte kan si. Minung hi voikhat kan thi lai. Kan thi dih lai. Cu hnu cun Pathian nih bia an kan ceih te lai. Cucaah cun tuzan caan ah hin kan luat khawh lomi thil a um. Na luat khawh lomi cu thihnak chungin na luat kho lo. Na luat khawh lomi cu Pathian biaceihnak chungin na luat kho lo. Cucaah cun pei atu bantukin Khrihfabu zong nih crusade tiah kan ti le ṭhangphawknak tiah kan timi program a suai lengmang nak hi a si cu. Chungkhur khar zong in Pathian kan hawinu kan hawipa cu an hlam i pumpak in Pathian bia zong heh tiah an panh lengmang nak a si cu. Cucaah cun tuzan caan ah hin a hmun dingmi ahohmanh kan um lo. Nang zong na thi ve lai, kei zong ka thi ve lai. Cu tik hnu ah Bawipa biaceihnak hi a hngak ding lawng te kan si ti hi tuzan caan ah van chim ka duh. Cu ruangah cun Salm 89 dal som fung 89 relnak 12 ahcun ka nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha ka hngalhter law cuticun ka fim deuh lai ti a ti. Bawipa, ka nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti hi rak ka hngalhter law cuticun ka fim deuh lai ti a ti cu. Tuzan caan ah hin mu hawi dawt hna hi ka han kan ṭhu le kan hna ngam tuk hlah seh. Tangka tampi kan kut cung a um ruang hin kan hna ngam hlah seh. Dawr ṭha tuk kan neih ruang zong ah hin kan kut hi kan hna ngam hlah seh. Fanu fapa ṭha tuk kan ngeih ruang hin kan hna ngam hlah seh. Pathian philh hna hlah usih. Pathian fuhpanh loin um hna hlah usih. Pathian a herh lo bantukin kan nunnak ah hin Bawipa a herh lo bantukin Bawipa hi panh loin um hna hlah usih. Zoh hmanh u, nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti si ahcun Bible chungah fiang tuk kan hmuhmi cu pangpar bantuk a ti. Cikhat ah a puar i a uaimi a ti. Tikhu bantuk a ti. Cikhat ah a ziam bantuk a ti. Voikhat cu phone an van ka chawnh i Denmark ah khan phone an van ka chawnh i phone hawi le khan an i chawn i kan van i ceih zeidah a cang tiah kan ti le aya vaya hriphi si nan van theih la hriphi a si i van neih nu tiah kan ti sui lian a far a si i ma cu cu ruah lo pin ani kha vaya thazang Pathian bia biatak ten atu bantuk crusade kan kalnak ah khan anun ai thar chuahmi a si ti khin kan i tlaihchan ngai cu Monica nu a ka ti caan ah daiku a ka ti Monica nu ka u Monica nu a ka ti le khi kan i daw ngai cu a kan i hlam pah lengmang anu hrim khi cu an kan tlaihchan tukmi khi a si ma cu ruah lo pin rawl a ei le ei ah khan nga hling kha a ei cu amah bak khan nga hling kha a rawl luhnak khan lut loin a thli luhnak thli luhnak khan nga hling kha lut sual a lut sual le cu bak cun a ti le an emergency in sibawi te nih an rak ra na tein an khamh lengmang le an khamh kho ti lo le cuticun an kan thih tak cu an kan thih tak Norway ah ei kan ngaih a hei chiat khawh ning cu Norway cu kan va kal kho lo a lang hlat te hin a ruak hi kan hei hum le a thawngpang kan hei tuk hin cu bak i ka nunnak a ra mi cu aw Salm catialtu nih Bawipa ka nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti hi ka hngalhter lo cuticun ka fim deuh la a timi hi a va a va a va hmaan hringhran dah. Zia Bawipa rawl chung khurkhar he kan dum i kan ei cuahmah lio zong hin pei thihnak timi hin an tlun kan tlunh khawh hi timi hi ka nunnak ah ka van i fianmi a si. Thihnak timi hi rawl kan ei pah cuahmah zong in kan cungah a tlung kho. Tuak hmanh u. Kan hawipa pakhat Denmark ah hin an nu kha ruah lo pin a nau a dam ko na ten zeitindak a nau a nau kha ai khi a ruak in a chuak. An khamh kho lo i a ruak in an chuahter i thla sarih thla sarih a si thla sarih a si ah khan a kut ka tlamtling te sel a zei si hmanh ah vui tete hin upa vui ten vui kan duh ko ti an ti le upa vui ten an vui an vui i ma cun cu ahcun kan hawipa cu pastor a si ve le pastor Zoklian kan ti le thawngtha bia a chimmi cu matin a ti ah thihnak hi cu e thlachiat a ruat lo tuk e paw chung naute zong hi ai naute a si e vawlei te hi hmu ta ve rih seh ti zong a nei lo paw chung naute zong hi thihnak cu thlachiat a ruat lo tuk le a lak ko hih tiah a ti. Ka ruat le ah ziah thihnak hi thlachiat a ruah tak ṭung lo. Ngakchia te thla sarih te a simi hi a vawlei te tal hi van lam ve ta hna seh, vawlei te hi kum zeimawzat te tal van hmu ve seh ti zong ngei lo in pei paw chung thla sarih cung zong ah thlachiat ruat loin a nunnak a lak ko hi si lo maw? Ngakchia te te ei ani cu upa lei an si le thihnak nih a naih ko hna tiah kan timi hna zong khi an dam le an ṭhawn ko ṭung. Kum 80 kum 90 zong an nun ko ṭung. Aw tlangval tete hna an no lio i an i duh lio saling ah thlachiat ruat lo pei an kan lak piak hi ka ti. Voikhat ah kanmah khin Thantlang ah khin apa TABC ah khin rian a ṭuan ve mi a si le Kawi Biak tiah kan auh i Pa Biak Rosi pa tiah kan ti. An nupa in rian an ṭuan. Annih kha nupa in rian an ṭuan ṭi si. Ani hi mi ṭha te hi si a aw hi a ṭha tuk le ṭial uk aw bak hi ai ngaih ciammam le hla a sak bak ah hin cun ah na mui hmuh lo cun na aw lawng cu ngai ngai usih law vai vai ah khi event ṭial uk bak ah kan in rel ko lai hi tiah kan ti le kan civui le vei pawl ah han hai an kan sak piak lengmang cu mi ṭha mi nuam bak hi si an kan nuamhpi tuk ning hi khuaruahhar hi si i mino te si mi ṭha khi Pathian lei zong ai pe ngai mi khi si. Ma cu voikhat cu rian an ṭuan i rian an ṭuan lio kha an nupa khan annih khan van ṭha hmunkhat ah rian an ṭuan kho an ṭuan kho i an annih kha rian a fel ti khan an pule nih an dawt tuk i an nu zong kha sinah khan a luh chihmi kha a si. I rian kan ṭuan i an ṭuan ah khan a timi cu ah kan nu ka lu a fak tuk, ka lu a fak tuk le cucaah cun kan lawi tak la, nangmah tein rak lawi ko, ka lu a fak tuk, inn ah ka vai dinh hau hi, ka lu hi a fak tuk, ka celh lo tiah a ti. E sine ko seh ti le a va kal le zung ah khan zung ah khan a va hal hna. Ah ka lawi la, ka lu fak tuk tiah a ti le si ko cu tiah an ti le an lawiter. An lawiter i anih kha khata khan tlawmpal zet nazi 3 hrawng hrang khi in an leng khin office i rian a ṭuan mi nu nih khan ai bih lengmang ya mi hi biak hi a lawi bal hnga lo, a motor hi ka lawi la ti phone zeidah a tuah hnga, mi khi a motor khi um pe je, a motor a zong a mawt dih ṭung, zeidah a sing hnga tiah a ti le a va kal cu a va zoh cu ani kha kha khan a lu a rak fah tuk tikah khan motor cung a rak ṭhut ah khan motor ka mawng la ti ah khan kal kho ti lo, a motor engine hmanh start kho lo ti khan a thi kha thluak khan a rak kai ciammam le a thluak kha a thi kha sizung an van phak pik cu a leng ah khan a thi kha a rak kak dih cang le a thluak ah khan a thi tam tuk a um le a zeiti hmanh in kan chanh kho ti lo an ti le a thaizing ah an kan cah tak cu kan ngaih a chiat tuk ning. A fale hi ngakchia tete an si. Ka hei zoh tik nan aw thihnak a cu tluk i thlachiat na hei ruah lo cu dah, hi tluk i ngakchia tete Denmark ram ah an nu farual i an van hmeih lai ding hi cu tluk thihnak thlachiat na ruah lo cu ti kha thihnak hi cu thlachiat a ruat lo ee timi ah khan tuak hmanh u. Cuticun an kan kal tak ko. An nu he rian an ṭuanṭi ko cu ka lu a fak tuk, ka va lawi la ti le cuticun an kan liam tak ko cu le cucaah cun tuzan caan ah zeidah chim ka duh ti si ahcun minung kan nunnak hi voikhat hi kan thi dih lai i cu khawh cun Pathian nih bia an kan ceih te lai tiah a ti le cucaah cun cu thihnak timi hi zeitik caan paoh zong ah hin nangmah le keimah cungah hin a tlung kho. Thihnak timi hi a zeitik caan paoh ah hin kan fanu le kan fapa cung zongah a tlung kho. Le cucaah cun tuzan ah a biapi tukmi cu hi kan nunnak le kan sining dihlak in Bawipa kan panh hi a biapi tuk. Hallelujah! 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 Vawlei kan taksa cu zungzal caah Bawipa nih a sermi a si lo. Zungzal in a nung dingmi cu nangmah le keimah nih kan hmuh khawh lomi nunnak thaw, thaw tiah timi thlarau, hi kan thlarau nun hi zungzal in a nung dingmi a si. Cucaah cun tuzan caan ah hin hi kan hawi dawt hna nu le pa hna, nang te tuzan ah hin thi law vanram na kai lai maw? Cucu cu tuzan ah van i ruat te tuan hi ko thaizing zongah kan i hal lai. Zarhteni cawnpiaknak zongah hi kong hi cu fiang deuh in kan lut te hna lai. Tuzan ah hin thi law na nunnak hin hnangamnak na hmu ve cang maw? Atu lio i na hnangamnak hi na inn na lo hna si sual maw? Atu lio i na hnangamnak hi na ngaihchiami na chawva hna si sual maw? Atu lio i na hnangamnak hi US ram na phakmi hna hi a si sual maw? A US ram ah hin a thluachuah a um lo hi aw. Bawipa ah dawh a si hi. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun tuzan caan ah a biapi tukmi cu tuzan caan hin na nun hi pakhat khat tong sual tuah law tuzan caan bak hin in hal ning law hi kutdong van i sawi van i hal hi a ka cak tuk ee. Nanmah le nanmah tu hi van i hal tuah ko u. Atu bak hi kei ka donghnak caan siseh la vanram ah ka kai hnga maw timi hi nang na nunnak ah van i hal ve tuah. Cucaah cun cathiang nazi pakua cun ka mak ko lai mu. Thaizing lei tu ah ka herh ning in atu cu crusade cu ai peh ko caah khan ka peh te ding a si ko caah khan ka van peh lai i. Luka thawngṭha dal 19 caang khat in caang hranak kha kha khan zei thla kan hmuh ti si ahcun Jesuh le Zakia kong kan hmuh. Ka van rel hmanh lai mu. Jesuh cu Jericho khua ah cun a vung lut i khua cu a hei tan a ti. Cuka ah cun ngunkhuai khawltu upa bik pakhat a min Zakia a simi a rak um i amah cu mirum a si. Jesuh cu ahodah a si hnga ti kha hngalh a duh caah hmu aa zuam i asinain amah cu miniam te a si caah le mi zapi nih an phenh caah a hmu kho lo ee. Cucaah cun hmaiah khan a rak tli i saikamor thingkung pakhat ah cuka lei i a kalmi Jesuh hmuh duh ahcun a rak kai. Cuka hmun cu a phak tikah Jesuh nih cun cunglei khan a hun zoh i Zakia cu, Zakia, khulrang in rung ṭum tuah, na inn ah ka tlung lai, tiah a ti. Zeicah Zakia cu khulrang in a rung ṭum i lunglawmhnak in a inn ah cun a tlunter. Cu a hmumi vialte cu an za i hi pa hi misual mi inn i a tlun awkah a kal an ti. Zakia cu a dir i Bawipa cu, Bawipa, ngai hmanh, misifak caah ka ngeihmi thil hnarcheu ka pek lai. Cun ka hlenmi hna an um ahcun a let li in ka cham hna lai, tiah a ti. Jesuh nih a thawh i, nihin ah hin hi inn ah khamhnak a phan. Hi pa zong hi Abraham tefa a si ve. Zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah a ra, tiah a ti. Hallelujah! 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 Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan hnu ah van ka zul ta hmanh u. Zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah a ra. A tlaumi kawl awk le khamh awkah a ra. Tuzan caan ah hin kan tlaunak hmun tampi a um cio. Kan tlaunak hmun tampi a um. Cu kan tlaunak hmun in kawl awk le Pathian thinhunnak mei alh thihnak tiah kan timi zungzal thihnak chungin khamh awkah mi fapa Jesuh Khrih cu vawlei ah hin nangmah le keimah caah ra. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu cu tutan ah kan i ruah dingmi thawngṭha a si te lai. Hi pa kong char in tutan ah hin Pathian bia in thazaang kan la te hna lai. Asine cun thaizing ah hi cu ai peh lengmang ding a si ko caah Zakia kong hi tawi tein van zoh ta hmanh hna usih law. Jericho khua hi tumhnah tampi a chuahnak khua si ti si. A khua hi mu. Cucaah cun zihmui rim thaw thaw mansung tampi a chuak i ei ding zong hi tampi a chuah caah hin Jericho khua hi a nuam ngaingaimi a rum ngaingaimi khua a si. I siangbawi te kha Israel nan kal ma kha? Jericho khua kha nan kal ma? Jericho khua nan kal te ko. Zakia thingkung te zong kha nan va zoh. A kai cu nan kai kho lo. A mak tuk khuaruahhar. Zakia vei ah cun Jerusalem Jericho khua cu hiti kan van luh bakin an city signboard pi ah khin the oldest city in the world ti si. Vawlei cungah khuahlun bik timi khua si ti si. I cuka khua cun Zakia hi a um ve mi a si cu. Zakia hi a um ve mi a si le. Cu Zakia cu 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 Jericho cu a rum tukmi khua a si kha hlan ah khan mu. Zeitluk in dah a ṭhawn timi Jericho khua hi Bible chungah kan van ka van chim hmanh la. Jericho khua hi khua sawsawh a si lo. Khua nganpi khua ṭhawng taktak mi a si i An timi cu mah Jericho khua hi Israel miphun hna nih hin a voi khatnak an lakmi khua a si. Cucu cu Joshua dal ruk chungah khan kan hmuh la. Bawipa nih kamhmi ram ah Pathian nih Israel miphun kha kamhmi ram i a luhpi hna bakah khan Jordan tiva a tanpi hna i zeidah a ti ti sin Jericho kha nanmah thazaang in nan la la lo ti a ti hna cu Bawipa ṭhawnnak in an lakmi khua a si. Kha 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 atu i biakam thar i kan van relmi Jericho khua tiah kan timi kha kha Israel mi Bawipa nih a kamhmi hna ram i an luhnak a pakhatnak khua te bak kha a si ti kha hika hin van chim ka duh Jericho khua. A pahnih cuka Jericho khua cu zeitluk in dah a san ti si ahcun a vanpang hi zeitluk in dah Jericho an kulhnak kha ka van chim ta hmanh na la mu. Research pawl nih vei pawl nih an ṭialmi ah khan tihin an ṭial. Vanpang hi zei a vanpang hi ti thuat nih in sakmi a si i zeitluk in thuat khat le thuat khat kar zong hi kar 15 in kar a si i hiti a vanpang i a cung i an chonmi hi zeitluk in dah zei kan ti la khi a chah ti si ahcun rangleng bak hi rangleng pahnih bak hi ti bak in a lut a kal khomi khua a si ti si Jericho hi mu khuaruahhar a rak si ning cu i zeitluk in dah a kauh timi kha hika zawn te hin ka van chim ta hmanh hna lai i a leng thuat hnih an um i a leng hi a leng bak hi zeitin dah a leng a chah bak hi pe hlei nga in a chah ti si Pe hlei ngai na chah i a san hi pe 20 a si ti si. A leng hi mu eh pe 30 a si ti si. A len i a san hi. Ma cu khawh cun a chung i a thuat hnih hi a hnih a chung i a chah hi pe 12 in a chah i a san hi pe 20 in a sang ti si. Cu tluk cun Jericho khua kulhnak vanpang a rak ṭha i a rak rum i a chungah khan thil zei kan ti la tum hna a chuah lawng si lo zimhui rim thaw si lawng ei le din timi ah cun deih timi te khi kan cu kan ei tawn si lo ma thingthei te khi a carmi te khi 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 pawl khi Jericho ta khi vawlei cungah an ti anmah nih cun vawlei cung i deih a chuakmi ah khin a thaw bik hi kanmah Jericho in a chuak an ti le Jericho kan kal ah hin ka hmu bal tak lo ka dang khua cun an ngan nih hi tia tia pipi bak hi an si hi khi kut ka pi tia pipi bak hin a pum hi tlang tlang pipi bak hin a ngan ning cu khuaruahhar a si. Cu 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 Jericho kan va kal ah khan kan va ei cu. Cuka Jericho ah cun zeidah a um ti si ahcun Jesuh Khrih rawl a ulh ti ko si mu thla a camnak ni 40 le zan 40 thla a camnak hmun zong kha khaka Jericho khua khan a um. I cuka Jericho khua cun hi cu tluk i a rummi le a ṭhawngmi an si. Cu lawng si lo Jerusalem hi ai naih te Jericho kha. Ai naih te caah hin John Wesley nih khin a Bible ah khin tihin Bible study ah matihin a ṭial. A ṭialmi cu tlangbawi le Levi miphun Jerusalem i rian a ṭuanmi hna minung 12,000 bak an umnak khua si ti si. I cucaah cun Jericho khua kan timi khua sawsawh a rak si lo. Minung 12,000 bak tlangbawi le zei kan ti la khi Levi miphun an rak umnak khua. Pathian bia zongah a rak a rak khi lang tlangbawi hna Levi mi hna an umnak a si si ahcun ai fiang ko mi cu an biaknak lei zongah a rak fehnak hmun le hma a si ti kha hika hin van hmuh khawh a si. Biakam thar ah khoika kan hmuh khawh ṭhan ti si ahcun Samaria mi ṭha pa kong ah khan kan hmuh hi Jericho khua hi. Mi pakhat kha an vuak i lamthlang ah an hrilh si lo maw? An hrilh i tlangbawi a kal a lanhtak ti a ti kha aw. Mah kha khan Levi mi a kal a lanhtak hoi ti zei ruang tlangbawi le Levi mi cu khaka khan an kal lengmang ti si cun Jerusalem temple ah khan rian a ṭuanmi an si caah khan a si. An lanhtak a donghnak cun Samaria mi ṭha pa nih a charnak kong zong kha hika hmun hi Jericho khua le khaka karlak kha hika han tahchunhnak ah an kan pekmi kha a si. Le cu tluk cun hi zei kan ti la Jericho khua hi a sunglawimi a nganmi a si. Cucaah cun hika Cathiang chung kan van rel tikah hin zeitindah kan hmuh ti si ahcun Jesuh Khrih kha Jericho khua kha a van chim tikah Jesuh cu Jericho khua cun a vung lut i a ti. Cuka khua cu a hei tan a ti. Cuka ah cun a ti a timi cu ngunkhuai khawltu upa a ti. Upa sawsawh lawng hmanh sila upa bik ti a si. Tuak hmanh u mu. Ngunkhuai khawltu upa, upa bik ti a ti i cucaah cun upa bik timi nih a langhtermi cu a reng a sining kha a langhter. I Zakia timi a sullam hi zeidah a si tiah van a zoh tikah cun a tlingmi ti si. The perfect one ti si perfect timi cu kan theih ko cu aw. A perfect ti ahcun zeihmanh chanbaunak um ti lo. Cucaah cun Zakia timi a min a sullam hrimhrim i a tlingmi pa tinak hi a si. Zakia ti van auh tikah khan ai fiangmi cu a tlingmi pa ti hei auh khi si ko cu aw a tlingmi pa ti khi a si. I cu a tlingmi pa cu zei he a si ti sin an rian ṭuannak ah khan ngunkhuai khawltu khan upa bik a si lawng si loin zeidah a ti ti si ahcun Zakia a simi cu a rak um i amah cu a ti mirum a si ti a ti khah tuak hmanh u. Chim duhmi cu Zakia cu mi sawsawh a si lo. Zakia cu mirum a si. A su a Zakia timi a sullam cu a tlingmi a si. A tlingmi lawng si loin upa bik ti a timi cu a reng sangnak kha a langhter i mirum ti a ti tikah khan a dirhmun kha zeitluk in dah a rum a ṭhawn timi kha a langhter. Kha ka van chim cang kha Jericho khua cu zeitluk in dah a rum timi ka van chim cang i cu a rum tukmi khua ah cun mirum timi pa khi zeitluk in dah a hei rum hnga van tuak hmanh u. A tling timi pa cu zoh tuah u law a nunnak hi a tling taktak maw ti kan van zoh hmanh hna lai. Cu mirum pa upa bik reng lei zongah a sang chawva lei zongah mirum timi pa a min hmanh ah a tling timi pa cu a tling taktak maw ti cun a rak tling lo ai. Zei ruangah Jesuh Khrih a ra ti thawng a theih ciammam le zeidah a tuah ti cun a va tli i Jesuh Khrih ton awkah a va kal ti. Asinain belte nan cu miniam te a si caah an phen dih i Jesuh Khrih kha a hmu kho ti lo ti. Cucaah cun a hmailei khan a va thli ṭhan le Jesuh Khrih hmuh duh ah sycamore thingkung ah a kai ti si cu. Cuka sycamore thingkung cu dawh hi siabawi nan va kai ve maw tiah ka tinak si si cu kai cu a ngah lo le hling in thir hling pin an kul le Hi ka bak hi maw koi nial pa kha kan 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 custodian khen nan thei la dah Daniel pa Johan duh peng khi ka hlen hna le kan kal cu kha kha i ti mu kan nih a niam deuh paohpaoh kha khoi primary pawl ka ti hna cu keimah bantuk primary pawl kha kha primary pawl pa zeizah thla kan um a pakhatnak bik ah primary pawl kha zakia bantukin a thingkung ah kan vai thlai hna la mu ka ti le an i ngei tuk le kan van pha le hi hi ka van tin ah vai cu kan zalo cu Daniel pa nih cun ah siama de ku hi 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 ma si hi hi ma zakia kai nak thingkung cu si ti le kan kai la ti la kai nga lo me cu thingkung in an kul dih cu tiah ka ti le kan nih kan rak kal lio kan van chiat cu a par pawl kha an rak thleng dih an rak thleng dih ti khan a kung kha an hnah kha tam a chorh lo an chorh ka lawng kha rak sel a rak borh ti lo le a borh lo lio ah khan koi nial pa le ti cun kan va kal ko sycamore thingkung cu cuka cun kan va kal ve cu a mak ngai a kha khi ti van zoh bak ah khan a kai zong kha a har pah la dah ka ti khi zeicah zeicah ti si a thingkung khi a ngan ngai a ṭe a tam ngai ma kha sycamore kung ka ti a tha khi khi ti van ku khin a ngan pah hei ti ko ma kha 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 ka cung pakhan ma zakia cu ar kai hnga tiah kan ti le mu kan mitthlam hin kan man suai khawh ngai cu tuak manu cu cu te cun ka bia ka donghter lai i ka chim na chan thaizing ah ka pe la thaizing ah ka pe la zeicah ti sin kan caan hi pakua si cang lai ca thaizing rian tuan ding nan si le Hi do crusade program a ṭhatnak cu kan peh lengmang le kan phih thiam lo zong pastor te nan rak kan phih piak le a nuam tuk nak cu mei a si cu kha van tuak manu zakia dirhmun hi tuzan caan ah kan i lawipi hna la le tuzan caan ah kan nunnak ah na nun ka nun he kan pehtlai ter ve la le kan va ruat ve lai. Hallelujah, hallelujah. Zakia kha van tuak u, mirum pa pakhat a si ve mi, bawi pakhat a si ve mi. Mi nih cun an zohnak ah a min hmanh ah Zakia si ko, a tlingmi minung tiah, a fim, a tling bak tiah an ti ve mi pa nih a nunnak ah ai bih ve mi cu chunglei ah nun ṭam halnak a nei. Tuak hmanh u. Nunnak timi a sullam kha a rak kawl tuk. A nunnak hi ai zoh tikah hin nunchan timi hi a sullam hi an chung ai zoh lengmang tikah hin a nun hi a re thei tuk timi kha ai fiang. Cu ruangah cun a nun re thei tuk ruangah a nunnak hi a chunglei nun ah hin ai hol ai dawh lengmang ah khan a reng ah khan hnangamnak a um lo ti kha ai fiang. A rumnak ah khan duhdim nunnak a um lo ti kha ai fiang. Tuak hmanh u. Kha lio mirum sal he tampi an um cu te. Cucaah cun a nunnak kha a si a vang tuk ca khan zeithlah tuah ti si ahcun duhdim nun a pe khotu Jesuh Khrih thawng kha a rak theih ve tinak a si cu. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu tikah zeidah a tuah ti cun cu duhdim nun a pe khotu Jesuh Khrih cu a hmuh lai lo, a phang tuk le zeitluk i a rumnak zong nih khan a tlai kho ti lo. Tuak hmanh u. A bawi sinak zong nih khan a phenh kho ti lo. Jesuh Khrih he an i tonnak ding ah cun. Cu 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 tuzan caan ah cu nun cu tuzan caan ah nu le pa hna kan herh. Cu nun cu tuzan caan ah hin kan herh. Nang le kei tham cu Bawipa he kan i tonnak ding caah a kan phentu a tam tuk. Tuak hmanh u, a rian zong nih a phen kho lo cete. A rumnak zong nih a phen kho lo. Ka nupi nih zeitindah a ka ti la ti zong a ruat kho ti lo. Zei ruangah a nunnak a ṭam hal tuk. Cu zan ah hin Bawipa bia na ṭam hal lo ahcun Bawipa he nai tong kho la lo. Zeitluk thawngṭha chim thiam. Khatlei kan chim Jesuh Khrih hmanh rak dir seh law na ṭam hal lo ahcun na luat kho hlei la lo. Cucaah cun nunnak in Bawipa bia hi zeitluk in dah kan ṭam hal ti hi, zeitluk in dah nang le kei nih kan duh ve ti hi tuzan caan ah a biapi tukmi pei a si cu. Zakia nunnak van tuak ko u ca, a bawi sinak nih a tlaih khawh ṭung lo, a rumnak nih a tlaih khawh ṭung lo, mi nih zeitindah an ka ti la ti mi nih an cuanh tuk lai ning khi van tuak hmanh u. Zeitin dah an hei ti chinchap? Jesuh Khrih cu misual pa inn ah an ti cu. Misual pa inn ah tlun ai timhnak kong hmanh kha hika an hei buai tuk ning a zohtu vialte nih. Cucaah cun cu misual pa ti an hei hmuhnak mit vialte kha lonh dih in Bawi Jesuh Khrih a ton khawh nakhnga ding caah sycamore thingkung cungah a kai. A kai ve bantukin zeidah Jesuh Khrih nih a ti? Zakia rak ṭum, na inn ah ka tlung la ti a ti kha. Zakia rak ṭum, na inn ah ka tlung la ti a ti kha. Cu ruang cun Jeremiah 29 13 14 nak ah cun a ka kawlmi nih cun an ka hmuh lai. Lungthin dihlak in nan ka kawl ahcun nannih nih nan ka hmuh lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan caan ah hin Bawipa hi ka hmun ah hin thinlung dihlak in kan kawl maw? Thinlung dihlak in kan kawl maw? Phentu zeidah na ngeih? Nang le kei tham cu mu. Hallelujah kan tin hna la ti hmanh ah cun pei, kan kut kan thlir hna la ti hmanh ah cun pei. Eh, Kan pawngkam kha ee siama nu bia ngaih lo cu a ṭha lo nan ka ti te la le nan kut kha nan van thlir te la le ka van in ti te hna la le nan thlir hrawnghrang ah khan cun nan lu hi ar bawm ti a si lai cu. Nan mit vialte nih keimah lawng te an ka zoh dih rua nan ti la an in zoh nei sei lai lo. A thei zong an in theih la lo na thlir la thlir lo kha tuak manu kha vialte kha zei hla si kan khur khuaruahnak hi do Pathian he kan i thonnak ding ah a kan phentu a si cu. Tuak ko hmanh mu kan lungput hi daw Pathian he kan i tonnak ah a kan phengtu a si cu. Cu vialte cu tuzan caan hin kan lonh ta lo cun Bawipa he kan i tong kho lai lo. Bawipa he kan i tong kho lai lo. Atu zan caan ah ka chim cang ka biahram thok ah zei ruangah dah hi hi ka rammi pawl hna nih hin a ngaingai te ti si ahcun kan fim ko, kan i za ko, kan rum ko, kan ṭha ko an ti le a donghnak taktak ahcun zei hla an si ṭhan. Nunnak ah diriamhnak an neih ṭung lo kha. Chaw le va nih an chungkhur khar a fun ṭung hna lo. An rum an ṭhawnnak nih an nun a sersiam ngaingai tak ṭung lo. Cu ruangah cun ka timi cu tuak hmanh u law vawlei cungah hin mirum bik ti an timi hna Bill Gates te nupa zong an i ṭhen ko. An fimnak zong nih a tlai kho hna lo. An chawva zong nih a tlai kho hna lo si ko lo maw? Kha atu hi Laimi cu Amazon na ṭuanmi vei ah kan tam ngai khi aw. Indiana ah an nupa nih an i ṭhen hoi ko cu te. Zeizong nih a tlaih khawh ṭung hna lo. Kha atu lio a rum ceu kan timi Elon Musk zong hi van tuak u ca. A nupi he ai ṭhen ve ko khi te. Cucaah cun ti kan rum la le kan ṭha la le kan i sersiam la le timi vialte hna hi khi khur khuaruahnak vialte hi tuzan caan ah kaltak hna usih. Tuzan caan ah kan nun an kan sersiamtu, tuzan caan ah kan chungkhur khar an kan sersiamtu, tuzan caan ah na fanu na fapa a vengtu hi Bawipa a si. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun tuzan caan ah Pathian bia in kan nunnak hi kan rum a herh. Bawipa hi i ton in Bawipa an duhnak in kan nun hi kan kar hlan a herh. A donghnak ah ka van chim ta rih hmanh lai. Hi kan fale tete hi tuhan ka van ra le fano nei tete nan um hna le thawngṭha ka rak chim ka hrawng hrang te hin Bawipa nih biatak te fiannak a ka pekmi bia cu hihi a si. Nihin ni ahcun nan i rual dih lai na tein tu hnu kum hra ahcun hi nan fale tete hi nu le pa Pathian a ṭihzah i zei bantuk dirhmun si zongah Bawipa a kawl i Bawipa fek te ai tlaihmi hna chungkhur khar fanu fapa cu ra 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 tiah a hmai ah todanh pekmi an si te la ti kha Bawipa nih ka nunnak ah a ka cawnpiakmi thawngṭha ka chim. Thawngṭha ka chim ko i cucu ka hei chim lengmang ko. A cheu kan nu le kan pa cu an thin a hang. Kan rian ṭuan ruangah kan i pum lo cu maw? Cuticun nan kan ti an ka ti tawn. Ah mah kha cu kei cu kai sai lo nanmah nanmah a si. Pathian le nanmah nan i pehtlaih si tiah nanmah le nan i pehtlaihnak a si. Pathian bia a si. Bawipa a kawlmi le Bawipa nih atu bantukin Pathian a duh i fale zong hi kanmah nu le pa nih Bawipa kan kawl lo cun fale nih cun Pathian kawl cu ai hlat tuk cu. Nu le pa hmanh nih kan kawl lo cun kan fale chinchin nih cun zeidah an kawl lai. Cucaah cun atu i Laimi lakah a tam deuh kan piahtana cu zeidah a si ti cun kan fale hi Pathian lei ah ram ah he kan peih kan peih hna le kanmah tu kan i peih duh ti lo. Kanmah tu Pathian kawl kan duh ti lo. Kan fale kan ti hna le cucaah cun innchungkhur khar nu le pa a kan zohchih in fale cu khua a sami an si caah hin kanmah cu Bawipa le kar kan hlan lo cun zeitin hlah hi kan fanu le kan fapa cu kar an hlan duh ti lai. Zoh hmanh u law cheukhat fale cu atu ah hin kan van i rual dih ve lai le zoh hmanh u nu le pa Pathian a panh i thinlung dihlak in Bawipa a kawlmi le Zakia bantukin sining vialte Bawipa he i tonnak ahcun kan hmaika i ai khangmi vialte kaltak in Bawipa a kawlmi pawl chungkhur khar cu fale hi zoh te hmanh u. Tuhnu kum kua kum hra cun an dirhmun ai dang te la. A cheu fa cu lam pawng ah hin si an i chun la le thir hluahmah in. A cheu fale cu nu le pa sin zongah um ngam ti loin nu le pa zong nih umpi ngam loin chungkhur khar an i tuah te la ti kha thawngṭha ka rak aupi lengmang mi a si. Denmark atu kum zeimawzat kan van kal ciammam le kannih lei cu si a tawngmi cu kan um lo dah kaw i sianginn kai belte sianginn belte cu kan va kai dih i ai thlaumi lawng kan si. US ram ah cun tuhi nan chuak thluahmah cang cu. Kanmah hmanh kum thong hnih le khi 14 hrawnghrang mu hlei 15 hrawnghrang 16 hrawnghrang thawngṭha biatak tein kan rak chim lio hi hi zong hi kan rak chim lengmang le kan chim lengmang hoih in atu kum zeimawzat hnu ah hin ti keimah hmanh nih khin dawh ka van hmuh khawh thluahmah hna cu an i dang thluahmah. Bawipa a panhmi le panh lomi chungkhur kha kan i dang thluahmah ko. Fano deuh tete a nei rihmi nih cun nan i fiang kho lo rih men lai. Kan nih cu nungak tlangval fa a neimi kan si cang caah hin Bawipa ngakchiat lio te a rak panhpimi fanu fapa le ngakchiat lio tein duh paoh i ee inn i a rak umpi a rak le a tlok tlon lenpi pum zong zeihmanh rel lo Pathian hawl zong zeihmanh i rel lomi fale cu kum 20 an si hrawnghrang 18 an van si hrawnghrang dawh an nun zia hi hiti bak hin hi an i leh thluahmah cu ai thei thluahmah ko. Denmark ah cun kan fale cheu pawl cu ee ti a rak timi nu le pa nih heh ti thlacam rak pimi bia an rak phanh pimi fale cu atu ahcun khi sang sang rian sang sang kha an an an, an tlai cang hna le ah kha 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 anih nih an van rat bak cun eh kha kha anih nih ra hi amhai hin rak ṭhu ti an ti le amhai ah ṭhutdan an van pek cang hna cu. He ti biakinn ah an kalpi ai a hrut ko cang khi a nu khi zeihmanh a thei lo khi khi a fa khi khi i caan zongah i ter ti lo khi biakinn biakinn a ti le crusade kip ah a kal khi a fa le khi a kalpi hna khi khi a hrut cang khi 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 dawh khi kan ti ṭheu ṭheu khi chim a ngai lo le a fa le khi mu an lo lak te la tiah kan rak timi hna fa le kha atu cu sibawi hna nih chuah cang business nganpi a neimi hna an van i chuah cang le kha ra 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 hi nang ei kha nunu rak ra hi hi ka te nih kan ti hna le hmai ah ṭhutdan kan pek cang hna cu. Pathian zei i a rel lomi pawl cu duh paoh i biakinn hawi biakinn i Bawipa Pathian bia kan ngai la ti teima te a rak kal i cu lak i duh paoh i inn i a rak tlong lengmi hna fale cu atu hi kanmah kan fale lakah han tete an khan an timi hna cu ka fa ka fapa hi na nu a nu a pa nih ka chim kho bak ti lo le zei kan ti hnga thazaang rak ka pek piak mu siangkai a duh ṭhan nak hnga a thinlung ma cu lei cun ai leh nak hnga tha rak ka pek piak ti nun ah dawh tu chun caan cun kan kal dih cang cu. Le cucaah cun nanmah zong hin nan van ton lengmang te lai. Le cucaah cun tuzan caan ah a donghnak van khar ka duhmi cu tuzan caan ah hin vawlei cung ah hin kan herhmi thil hi a tam tuk hringhran. Kan herhmi hi thil hi a tam tuk. Sina belte in tuzan caan ah kan herh bikmi cu Jesuh Khrih a si. Hallelujah. Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih kan ngeih ahcun Jesuh Khrih ka ngeih ahcun zeizong te a tling tiah hlaphuah thiam nih an kan ti piak si lo maw? Tuzan caan ah hin Jesuh Khrih a si. Cu Jesuh Khrih nih cun thihnak in nunnak ah an hruai lai. Hallelujah. Jesuh Khrih nih cun atu zan caan in na lungretheihnak vialte le atu zan caan in na dirhmun vialte hin zeitindah a ti kha a tlaumi khamh kawl awkah le khamh awkah ka ra. Kan tlaunak hmun in an kan kawl lawng si loin kan retheihnak nun hmun in khamh awkah luatter nun ah Jesuh Khrih hi a rak ra. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun tuzan caan ah kan sawm duhmi hna cu herhmi dang zeihmanh kan nei lo. Kan herh bikmi hi Jesuh Khrih a si ko. Cucaah cun cu Jesuh Khrih cu Zakia nih a neih vialte a kaltak dih i Bawipa a fuh a panh bantuk hin tuzan caan ah hin Bawipa hi fuh panh ve hna usih ti hi kan sawm duhmi hna a si. Asine si ahcun kan zaten Pathian bia kan theihmi kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Kan zaten kan dir hna lai i tuzan cu a zan khatnak a si bantukin zungzal nangmah kan herh timi kha kan sa hna lai i zaangfahnak ten hruaitu kha van ra u law kan zate van lei kut thlir in hla 46 sa ka lo ma cu. Asilo asilo 300 le a zeitin ne 309. Sorry, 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 vei he khan ka van palh sual. 309, 309 le 46 he ka van palh pah lengmang le. Zaten vei ah van lei ah kan kut kan thlir hna lai i tuzan ah kan sawm duhmi hna cu hi a si lai. Hla hla caang kan au lai i kan zate mithin buin van lei tu ah kan kut thlir hna usih law kan thinlung dihlak kan Bawipa kan sawm hna lai. Ka chim cang, tuzan ah thawngṭha in tampi ka chim cang. Kan herh bikmi hi Bawipa si ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thaizing lei ah kan thawngṭha kha kan pe thluahmah rih lai i Bawipa tuzan tiang i ka theihmi ah hin Bawipa nunnak timi hna hi zeitluk in dah a tawi. Hallelujah. Hi nunnak a tawi tukmi chungah hin Bawipa kei hi ka dam rih caah Bawipa kai nuam tuk. Cu lawng si loin tuzan caan a herh dangmi thil tampi a um i cu lakah cun Bawipa nangmah hi kan in herh bikmi a.